Gimuan ipahikap ang bola na diri sa sitio Lupa. Kalubihan, Barangay Kalubihan, Bareilles, Cebu. Gimuan sa tuang baha diri sa Bareilles. Kining Triple J versus Triple B. Side out. Bola sa Triple B. Isa man na. Serve Salde. Jid. Point Ono. Pila score boss? Ono Iguales. Ono Iguales mga idol sa to ang gimuan. 2-1. 2-1. 2-1. Serve Salde. Jid. Side out. Bola Triple J. Shout out ni Angelo Kogay official tuas at bang. Nag-vlog, nag-video siya dito mga idol. Salde, Pasto Jumar. 2 Iguales. 2 Iguales na mga idol sa tuang gimuan. Serve Jojo. Jid. 3-2. Karon. Serve Jojo. Boss. Side out. Tres dos. Bola sa Bareilles. Kana kisana. Butchoy dai, Butchoy. Jumar to Jid. Butchoy, Pasto Jumar kuha pa. Toklo agoy naabtan gyud. Touching. Tres Iguales mga idol sa to ang gimuan. Jid. Salde, Pasto Jojo. Jojo agoy galiso na Jojo. 4-3. Labaw na ang team Bareilles. Shout out ang Relly Bermac, Ibits Alin. Raymond Bukong. Side out, 3-4. Shout out sa SKTV. Dongski sa parog ni Angki Lupin. Serve Jid. Toklong Jojo. Agoy, pahikap ng bola Jo. 4 Iguales. Sa atong gimuan mga idol ha. Shout out kong Bodrick na og yang Boss. Serve Jid. 5-4. Labaw ng Triple J mga idol sa tuang gimuan. Shout out kong Melvin Orsinis. Kaban ni Ibis Alilin. Shout out ang Boss Philip. Serve Jid. Pasto Jomar. Agoy. Tuarang draw naglupad na. Salde Pasto Jojo wala. Buto na lantaka. Bosadak na. Side out. 4-5. Bola sa Bareilles. Shout out sa Angel Kugay dot bang. Amo na. 5 Iguales. Kisa ng serve Balde Balde. Bronson. Sir Bronson. Triple GP. Size 5. Change court na mga idol sa to ang gimuan diri sa Sitio Lupa, Barangay Kalubihan, Bareilles, Cebu. Sir Bronson. Bronson pa rin, Pasto Jojo. Kuha pang Jojo. Saldi, wana. Busagak na. Bronson. Kuha pang Jojo. Pasto Saldi. Jojo pa rin. Bronson. Netball, side out. 5-6. Bolas Triple J. Serve Jumar para sa Shout out tadi ang Roy Montijo. Serve Jumar. Tugkaran ni Juan. Size Iguales. Shout out Tugkaran ni Juan. Salamat sa pagtulong. Iguales size atong gimuan mga idol ha. Pasto out. City size. Labaw na ang Triple J mga idol sa tuang gimuan. Pasto out. Serve Jumar.
Jojo. Wala na. Jumar pa rin. Pasto Bronson. Bronson pa rin to Jid. Agoy ang draw nilupad. Jumar. Tuara gituklop to Jid. Bronson pa rin pasto Jumar. Wala na. Agoy lisura. Netball 8-6. Punto sa Triple J sa atong game 1. Mao ni ang mga show off sa Barili mga idol. Bronson, Salde, o si Butcher. Serve Jumar. Pasto Jojo. Agoy. Side out. Bolas Barili. Size 8. Serve Salde. Serve Salde. Jid. To Bronson. Agoy. 8-7. Ngit. Ay, pa. Ala. Ay, okay pa dako. Okay na. 8 iguales. 8 iguales na mga idol sa ato ang game 1. Serve Salde. Toklong Jid. To Bronson. Kuha pang Jojo. Agoy ang drone. Naglupad. 9-8. Serve Salde. Jid. Pasto Butchoy. Kuha pang Salde. Jumar to Butchoy. Jumar pa rin. Jumar. Agoy to arang Jojo. Wala. Lisura na bulaha Jo. Ipahikap sa na Jo. Bola. Side out. 8-9. Labaw ang Team Barili. Sa to ada yung mga solid followers dia ug solid subscriber. Salamat sa inyong support. Side out. 9-8 ball sa Team Barili. Sa atong mga viewers, palihog ta sa pag-subscribe sa atong YouTube channel. Ipahikap ang bola. Agoy gitoklo na. Out. Side out. Bola sa Triple J. 8-9. Serve Jid. Jojo. Agoy pahikap lagi ng bola Jo. 9 iguales. Serve Jid. Gimuan ni mga idol ha. Gimuan ni sa atong bahad. Diri sa Barili. Bronson to Jid. Netball side out. 9 iguales. Serve Bronson. Bronson to Jojo Alibio. Pasto Salde. Jumar buhi pa. Wana. Agoy kalagoy lisura. Kuha pa wana. Out na. Buhi pa. Butchok Pasto Jid. Busagak na. Tuara. Busagak na san. Di na mahikap ang bulang Jid. Side out. Bulas Triple J. 9 iguales sa atong game 1 mga idol. Serve Jumar. Side out. Serve Salde. Pasto Jumar to Bronson. Kuha pang Jojo. Salde. Tuara. Busagak na. Agoy. Kuhang Jid. Jid pa rin. Wana. Pasto Jumar. Agoy. Tuag 6. Side. Tuarang drone. Naglupad. Jid. Agoy kuha pang Jumar. Busagak. Agoy gibugsok. Toklo na. Buhi pa. Out na. Side out. 9 iguales. Bolas Triple J. Serve Jojo. Tuara. Jumar. Toklo, wala, busagak na. Agoy. Jess 9. No, labaw ng Triple J mga idol. Serve Jojo. Game 1 ni mga idol ha. Serve Butchoy. Jid.
Butsoy pa rin, pasto. Tuara. Hawan pas kang manang. Agoy, busagak mang Butsoy. Jace Iguales. Sir Butsoy. Agoy, di na masagang. 11. 11 Jace. Oh, para daog ang Team Barili mga idol sa tuang game 1. Serve ni Butsoy. Sir Butsoy. Kuha pa. Butsoy pa rin to, Jade. Lisura. Jojo, Pasto Salde. Buhi pa. Jumar. Agoy, busagak yun ni Ron. Paningkamot yun, Bar. Tuara. Jojo, Pasto, busagak. Jade Toklo, wala. Jojo, Pasto, bronze. To Jumar. Bronze pa rin to Jumar. Paningkamot yun, Bar. Kay layo, kayo last yun, Bar. Side out. Jace 11. Bolas triple J. Jace 11 mga idol sa atong game 1. Para 11 ang triple J. Serve Jid. Wa na. 11 Iguales. Pareha sila para daog mga idol sa atong game 1. Kinsa kahay palarang mananaog. Serve Jid. 11 Iguales mga idol ha. Tuara. Wa na. Jumar. Saldi. Agoy. Out na. Game ball. Ang nakadaog sa game 1 ang triple J. Triple J. Jid, Jumar. Sila ay nakadaog sa game 1 mga idol.